Añárar bútore boóut dilla lidar ókkol no aiyé, honó uggúa lidarolla Ruáingga koum ibá endilla gorí zan foran no. Ridar Hafez Atamullah Abu Ammar Jununi muti sai. Kiyólla buli hoilé ziín niki híbare nahók kes diyóre ziyólhánar mazé bondi gorí raikké híin beggín nahók. Goto háliya raitta 45 Right ottún Arkan Rohingya Salvation Armyr zibá niki Commander in Chief asé, Hafez Ataullah Abu Ammar Jununiya, híbare ICC ttún dase gereftar goríbolla notice bair goríbolla ariya, arrest warrant bair goríbolla buliyóre Ruáinggar háñttuwa organization mili 45 Right or ziín niki uorot tákkar leadership manúic ókkol asé, ítara beggúne miliyóre statement bair goijjé. Statement yían bair óiloti añárar Ruáingga koumor somajor mazé dase ekkána gorí gorom ói giyé goi, ferecani bari giyé goi. Kiyólla bari giyé híin hoilé beggúne hoi fare. Añárar Ruáinggar somajor bútore zedún lidar ókkol aiccé, activist ókkol aiccé, dhoóñr manúic hoilé hoó, ín beggúnor bútore beci issá ador goré dé, maincé gosí loiyé dé, maincé lidar hoiyóre mane dé. Íba óiye dé mani Hafez Ataullah Abu Ammar Jununire dehá za dé eriya. Kiyólla hoilé íbare dóijjo loti zedún maincé andolon gorér, senda fura gorér, nizor moncá ókkolore zahir gorér, inore observe goríle yíanoré lot fa za. Añárar bútore boóut dilla lidar ókkol no aiyé, Ruáingga somajor mazé honó uggúa lidarolla Ruáingga koum ibá endilla gorí mani ki zan foran no. Ador goré dé zedún báiyain ókkol asé, beggúnor dilot mazé ekkán ferecani bari giyé goi. Ar zetará niki híbare naforot goré, ítara kúci óiye dé eriya. Gorí no zane dé héndilla kessú báiyain de añáre fusár gorér. Yían ki sóiyi né, yían náki AI loi banaiyé, yían keén de, añáráre ekkána buzái do na, héndilla añáre request gorér báiyain de. Te étolla añí báiyaindóre aijja mabala yíanor babute buzái dibolla aiccí. Ze ekkán notice bair goijjé, yían ekkán statement eriya, dorhás bair goijjé dé. Ruáinggar háñttuwa organization, 45 Right or bodda bodda leadership, ín beggúne mili baade Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi, Arkan Rohingya Salvation Armyr lidar híbare ICC ttún arrest warrant niyalaibolla, dorhás goríbolla, ítara yíanor uore razi óiye. Razi ói baade ítara ekkattá gorí ICC re ekkán dorhás goijjé, request goijjé. Íbaye endilla endilla hóraf ham goijjé, Mastor Muhibbullare maijjé, DGFI re maijjé, endilla boóut dilla crimes ókkol deháiye, híin dehái baade ibáre ICC mazé loi zai cásti do, hén hoiyóre mani ki dorhás diyé diya. Ói, héndilla dorhás diyé diyan sóiyi. Ar 45 Right hoó de íbaye Hafez Ataullah Abu Ammar Jununire ICC mazé loi zaiyóre cásti dibolla statement bair goijjé de íba, íba foóila bar no. Yar agottúno Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi dóra háibar fúañti fúañti report bair goijjé. Report híbar nam diyé de, "I may be killed any moment" hoiyóre report híbar nam diyé. Añí ze honó thaimot mori zai fari, añár foranor honó biccác nái. Endilla ariya uggúa reportor uggúa gónzing diyé de. Hoito saidde ítara kucíc gorédde deriyór, document ókkol collect gorédde deriyór, 45 Right e yar age yó kucíc goríle yó, ehón ekkán dase coincidence óiye de yían, yían ki coincidence hoó zaibo náki sóiyi sóiyi honó uggúa dair babute hoó zaibo, yían onorá báfi faribá, añí hoi sai. Ehón ARA loi, RSO loi, ARSA loi, uggúa cíya biyák fozat ekkán solerá. Fozat yían solte solte kemor mazé maramari, dóradóri, hodukkún féñza ókkol ói zar goiya. E féñza ibá óibar thaimot hoóde RSO r hédakottún kessú maincé añí nizeré foijjonto Hafez Ataullah Abu Ammar Jununiye, íbar tonzime, ARSA ye, endilla endilla manúic maijjé 2017t, endilla endilla Muhibbullare maijjé, añár video mazé tuáñra lof faiba, RSO r manúic ókkol añí hotá hoiyí de. Ítara barbar híin tulé. RSO r babute activist gorédde héndilla, social media mazé video tulédde, content create gorédde, héndilla kessú fuain de yó de lagatar Abu Ammar Jununire dóribolla, furan háilla yar age ARSA ye ki ki goijjíl, héndilla kessú giyé ókkolore tuli aner. Toi yían loi buzá zadde mabala yían dase RSO r ekkána hát tákit fare. Ziín niki Ruáinggar organization buli hoóra, organization híin RSO r matahát óit fare organization híin. Ére organization híinor nam no de, saiyó gom gorí kiyal goijjó. Safety security reason buli hoiyóre organization híinor namoré hide gorí raikké. Tuáñra tó hoi faro, RSO ttu elóm bicí asé, ham kintu nogoré diriya, ítara saitó buli bout ham gorí faitto, añára Arkanor mazé bout baccá ói zaitam de. RSO ttún baár decór mazé dhoóñr dhoóñr bicí elómdar ókkol asé de hoi fari. Toi aññí buzír de tará 45 Right or lói cooperate goijjé. 45 Right hoó de hí boddo darik, uggúa tonzimor mane ki icára motafek soler diya RSO r. Toi RSO r lói mili ei yián goijjé fán fán lager uá. ARSA ki héddur gom óiye de né? Aññí gom óiye no hoiyúm. ARSA oinno oinno tonzim lói hísab gorí sailé behétor hoó zaibo, bout behétor. Añára Ruáingar somajor mazé zedukkún dhái uiththé, hone hosúr no goré de asé, RSO ye no goré de né hosúr? Mattúr lói baijja baijjai, dhakottún edún manúic ókkol soñi gorí asé, manúic uggúare mattúr lói baijja baijjai mari féladde, manúic uggúare ekkána tulí dó honikke loinna nái de, buzó né? Ín hone goijjé de? RSO ye goijjé de ri? E ARSA r namor uore hodún manúic mari félaiye RSO ye. ARSA gorédde ítarar feçor bútore gorédde mari félaito hoiyé. Aññí hoitó saidde, Ruáinga somajor mazé bana ARSA ye hosúr goijjé de no, hosúr goijjé de hér bútore zedukkún ehón añárar Ruáingalla ham goríbolla tíaiyé buli hoóra, atiyarolla dhái ókkol, ín beggúne hosúr goijjé. Beggúne hosúr goijjé. Hosúr sára ezzonor dó nái. Hosúr sára aññí así buli hoiyóre zodi héndilla uggúa maiye biyaiyé de beça tákile, añár muúntu aiyó, aññí dahái dim tuáñr hosúr. Buzó né? RSO hoó, ARA hoó, ARSA hoó, baade RIM hoó, añárar iín beggúne hosúr goijjé. Toi añára zeto social mediar mazé hotá hoi, añárattú bout kessú sis ókkol talac gorá foré. Tóile ARSA r hodukkún maincé yar age ARSA r power ore misuse goijjé uá. Bout zonore ARSA ye cáci di niyalai diyé de asé. Héndilla kessú añára dekkí de asé, video tidiyo bout dilla óiye de asé. Abdul Halim Taraya, hédinna ezzon RSO ye mari félai diya. Íte yó de ARSA r manúic accíla. No, héndilla ARSA r mazé dhahañit ókkol bicí accíl age. Héndilla dhahañit ókkololla buliyóre aijja e manúiccúar hálot endilla óiye diriya. Toi yíano nosibot accíl diriya. Manúic íbaye gom sailé yó kessú kessú beelomi manúic ókkol héndilla golonor zoriya añárar somajor mazé negative impact aiccé ARSA r zoriya. Yíanor zoriya aijja Ataullah Abu Ammar Jununi hoó de íba eddúr dukkór tolat fori giyói de uá. Arekkán hotá óiye de ze ekkán dorhás niyalaiyé, yían aijjó dorhás goijjé de. ICC ttún yíanoré aijjó añára accept goillám hoódde héndilla yó ekkán aijjó honó hóbor nái. Goríbo né nogoríbo, goillé hondilla goríbo hoódde ín honó giya nái. Aijjó yían dorhás diyé de, uite loiyé né nolo, loibo né noloibo hoódde yían honíkka hoi nofaré. ICC ye zodi arrest warrant niyaladde óile yó, Bangladece yíanor babute, arrest warrant yíanor babute hondilla deké hoódde yían Bangladece faisala goríbo de. Bangladece dito sailé yó faribó, nodito sailé yó faribó. Aññí aró ekkán fúnir, yar bútore Háfez Ataullah Abu Ammar Jununir babute kuthor mazé bout dilla kanuni karwai ókkol goijjé de hére kes hóñc ói aiccé, íba rehái óibo de héndilla abu hába faiyé de yó asé, hóbor ókkol faiyé de yó asé. Añár nozdikor mazé zedún Ruáingga báiyainde sinta gorér, héddur sinta gorá noforibó. Añár báiyainde de eddúr sinta gorér de íbaré aijja fáñci dibolla loizargói fán goríyoré héndilla gorí sukor faní féladde añárar báiyainde, añárar somajor mazé dehá zar uá. Aññí ítararé hoitó saiyum de, eddúr honó sinta gorá noforibó, yían aijjó ekkán foóilar sátor ekkán dóribolla notis niyalaibolla ekkán dorhás diyé de. Notis hín bair noóite íba neli zaibó fán lager uáttun. Aññí hoi fari aijja iín honó zoriya añáre fottí din RSO ye hoó de héndilla ariya, añáre de ARSA r midiya banai di féle. Aijja añárar Ruáingar somajor mazé edún manúic hañder, edún maincé ekkán fúinto saádde hotá yían, aññí hámaka añáttu hoó foribó. Cáyod añáre ARSA r midiya banai dile douk, ar oinno uggúa honíkkor midiya banai dile douk. Ze ziyán hoibó hoók goi, aññí thík tákile óiye na, héen noní? Te etolla báiyain ókkol, tuáñra zeddúr sinta gorór, héddúr sinta gorá noforibó, yían ekkán de asé, foóila sátor ekkán notis bair goijjé. Ín tin notis no aitó loi de híba aijja beriyan, aññí kessú hóbor faiyé de yó asé. Tuáñrattu sinta gorá noforibó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.